teachers and my fellow students, in front of you, and not it to leave. And to my first point. Apagete ginya na pointi. Buthi, ena bule na darado mahadu. Yes. Okay, go mwetu. Dafifi Primary, you are up next. Starting you and you there. I go to you at thank you. All of you, we are here to say that we eat beef. My name is Ejidi Afgatuku. First of all, before I go on, my opponent say, akaje whether uri kumomora kiria kiau akaje agobia na kumomora mbuthi. Yes, Mwari uri uma ho. Never mind, unless you understand. She use a lot of English to say nothing. Moro tani beti ko tie kora muno. Kindu kira githiragia ko curriculum ni uhoro wa games. Mithako. Especially primary school. Ghana is kindu gya kodi cukuru wa gicagi wa DB. Ati mena mithako ta badminton. Ati do. Ati chess. Diaroro. Ukiveta wo squash. Wathaka wone cukuru cia high end cia Nairobi. Ndugiakorire ati wigwa ati kwena zono kangi mamathio cia basketball. Ona gotakire cukuru iri. Muvira wa spalding wa basketball umeko. Ndukiria mwakuagiriria basketball na kiori ni fari. Na handball. Na icio muno ciare cia secondary diploma. Itene kwari handball. You see, muthenya wa games it was a special day of a kind. Na muthenya ucio kiria muno giakoro participation ni mufira wa maguru, football. Yes. Na mahenya. Yes. Ni maundu marabatara icoka. Maundu physical. Tondu one aria mathomere gicagi-ini moya atiriri muciari ndangĩakwa bondire uniform ya thukuru na uniform ya PE. Ati ukorwo riu t-shirt Kenyatha na kiratu gia sports. Ciambe ugurirwo nguo cia mithako. Acio ni kana muingira mood ya sport ri. Ihe cia kunja Kenyatha o kiria gia thukuru. Nikana gukurikane participant. Na cheering. Mwacho kana getha muingira into the spirit of the game. Ukaruta shati. Heti ona muci vidore o heta Kenyatha na eta bateno ya marigo. Mogoto. We wanna starters go to your starting line. Ora makinyia mugoto. Akamucia Kenyatha. Na ni wona ihenya ria njia mukiro ri. Kenyatha yaku mugoto ugatuika. Ugakihura support na guoko. Wa support na guoko ni wate kindu gitagwo stability. Andu ihenya ritiere ugamio ni undu wa resources ciaku ukuneana. Ihenya ritingirugama. Wena ni ukoragwo mundu wa ukiane wa Usain Bolt ri. Wahota guoguo ni undu wa facilitation. So riu wahiuria guoko kumwe ndungiota ukinyira. Ungikinyira ari angi. Umenye mugoto ucio watuika panic ya mba ya kunyita. Magathimikira maimitacu tena mbere. Na mahuko mana kuruga na makiria ma iri. Ndungimakinyira. Na me maguru matheri waigua magikubia kiharo. Afu na me muthenya wa sports naguo ri. To cukuru hindi yo itiari kindu kingitwo fence ri. Itura ni undu wa uko matia for entertainment ni mokaga. Mari eroreri. Yes. Ukona ndo musogi wa come on. Ruku. Ndio nili akamuti. Yes, na ukameka yes. Ndio kero wa tena tuna maibe makumana. Okay, no token. Motivation. Makondo me arekia. Jamaa uta oka. Wenda wega. Gikonyori. To ni githia gari. Kigira raini ya theini.
watu kwa kuona gakitu kugitikia wakita kiande ugori ni ukihituka yibonie ugacoka mugoto waku ugatuika itura ria nyuka ugaciuria itura you see one iharo ri gitia make gotere ona iharo cia Olympics maketuo ati nikimake wega murute resources icio ku yes ni muke mundu na kabanga kana getoka bugi ni muke mutemerere hathimo mutemerere hindi yo nyeki mutikigeraniti mutemerere na mutemera industry yes games master hindi yo ndarenga na inyui ndio arugamite hau na mucarica akura pereka huku wewe unaharibu line wewe haribu wewe na no akora we disadvantage uheto ihenya ria riri no line yanyu he handu maragondeire iraingira thiini he handu line urite na no riri you see ni hari professional button ino ne anagireto button ande kuguru eguragwo ngisagi ne mevariti no ne muri improvise na muno moka na mundu wake riu no akora he amwe mokie na muritu you see maundu macio kaingi matigagirwo the host school yes ni wa guthondeka kiwanja na gwetha riu tuparabenaria tatu yes azoka cheering school ya ikara mwena uria ugacoka ukora riu ni ihenya ria iritu riu ria very funny uci matire uniforms ya PE riu ona mathikati marinda akaigwa nirira mutega akari abatia kidogo kena wajana mote biri meme kayuka muigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hario